Democratic Front tiripi ahin pen chepatirpi ponsi kedamtang Arkoi niphai 19 arni Diphu Manja tovarpi arai along kedo Nihang Rongkethe pathu aklam along HSDF arat meipi paman pon. Mei along ili sarpo aman pen HSDF tiripi meiphu Rajen Timung kachetongdun amei along ke-ongdung HSDF klemsip atum chetongdun. Mei along aluhi sarpo Rajen Timung kaningje pon ateng ke HSDF aphan ke BJP B team pusi nangpulo. Seta B team kali, HSDF atumsi A team, nelitumsi kethanji atum pusi ningje pon. Halapu National Party aphan ke Karbi Anglong pen phlung-et nangpo. Tovar kilometer isi hini kaselam chot le kachingthur kali. Hem along an do nangji, school fee pilong nangji. Halapu ningkan throksi angbong election kethurdun ta kehai un-e pin APHLC atum ke ale amatsi avelo. 1986, ASDC along pen hemprek neli ASDC along si do, halaso pen neli cheng, Kamla Pikidun, Gita Kardengdun, Raja Hengkar Kudun, Raja Bukit Kardun, Ekeng Amia, Pram Nang Tulang neli. Halaso pen nang regional la. Lasi, non neli phan kumi bolo, hala pen pun neli ke, neli hala neli mun neli thak si ke ke neli. Hai, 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 pito hoi ko. Lasi nelitum theklonglo, ningkan throksi angbong pen, batai pho election kethurta, batai pho election ta kerem warsa, warsa. Ahal le, le ke. Political party hadi, election hai he ale ave, dodun ta. Chi-o-et ni mulu. Congress ta non theklong ke opposition he dopin. BJP along ta sapha zero. Kali mana la? Non masala kedo-an atum ta itum khelong ri khan mathara regional e phone ke pola sana pura Congress along kedo-an atum ta mangelo. BJP along kedo-an atum ta mangelo. Hai hehe a political party along cherapdun aret ta ale ave puta Rajen Timung pen ningje ponthu. Amei pini itum biponlo constituency 26 arat pen. Pini nelitum chetheklonglo, ongdung arat hajar hajar amusi pini vanglo. Lapen pini Karbi Anglong arat atum ahokpet democratic labangso nangji pu pini ansi neli ta kachini la. Pini alanglitum chetheklonglo, Karbi Anglong along National Party ke nangnelo pu mathasi alanglitum la regional political party nangpu pen ajoksi alanglitum ongdung pen vanglo. Je Karbi Anglong arjiding klui pen akemang Article 244A Autonomous State labangso ke itum nangvekji lapen Karbi Anglong jongsi chingthur nangji pulote hala helo atovar nelitum non amei kachechardam ke. Lapen pini ilitum Autonomous State jongsi longlo pulote ilitum arong rup punoi, ilitum ahavar punoi klar, klar bor klar chenji pen chingthurji, bang adet chongdap dam jokplotji riso ejang atum sitame. Labangke nelitum aphan birta nangpilo je akehai Sersing Bey, APHLC along Youth Wing a secretary, alangli gari anami ka-etji pusi kipu pusi nelitum aphan birta nangpalelo. Lapen alangli kopi a-intention lone nelitum lake chiklo jon phli party lang ta la-an nangphere lone kopi lone chingdal he. Setame neli pudunlo phone pen name chebohongri, bang le nangchebohong chebohongdunri pu neli pudunlo. News report, KTV News. पीछे पीछे को बोले, National Party हटाओ। National Party हटाओ। कार्बी आंगलोंग बचाओ। कार्बी आंगलोंग बचाओ। National Party हटाओ। National। HSDF long live। Long live, long live। HSDF जिंदाबाद। जिंदाबाद, जिंदाबाद। HSDF जिंदाबाद। जिंदाबाद, जिंदाबाद। HSDF জিকিব। জিকিব, জিকিব। HSDF জিকিব, party हटाओ। National Party हटाओ। कार्बी आंगलोंग बचाओ। कार्बी आंगलोंग बचाओ। National Party हटाओ। National Party हटाओ। कार्बी आंगलोंग।